Thinango abo hai selengma singsa pati mungtei pati yateike sakthar mungna harnani nangnai joto lukurok samung sitra khlainai rokno krakhe bus thumjaknani teike tisanani nangnai khorang ja salo Teliamura Sriram Khora amchaini BCG sini omoni romphrejaknai tiprazak siklini nogo thangai naimani jorao abo haino kok saka hasteni tiprasa hamkrai mantri Mebar Kumar Jomatia Laithangnai 20 July salmarini horo Teliamura hatini nogo kifilmani lamao khorokba siklarokni yago romphrejakmani Teliamura Sriram Khora amchaini khoroksa tiprazak sikli patimungo tabuk sagjora khorokni romphreinai rokno romphano tabukbo police ni yafani phataro tei khorok tham siklarok patimungno tei romphrenai rokno karak khe bus thumnani bagui khorang tisaka hasteni dalbidal mothatei thongkrong bodolni adongrok tobo phano patimungno tei khaksaba khakni phaising tei romphrejaknai nukhungo rang poisa bedokmani tei sikri sokrok khlaijak tongo hwnai bisingni koktoma ja salo Teliamura Sriram Khora amchaini BCG sini omorni romphrejaknai tiprajak siklini nogo thangka haste bolong tei tiprasa hamkrai mantri Mebar Kumar Jomatia logiwo tongkha Teliamura amchaini MLA Koilani Roy tei TNE mothani haste achuk phangjak Gita Deborma akosong mungsani bagui phano kirinani kok kwrui joto nangmani chubachu khlainai mantri Mebar Kumar Jomatia tei haste hapang hwnai nukhungni lukurokno khasrangmani rakha asalo romphrejaknai siklino naina thangnai adongrok nukhungni kifilmani jora koktoma thumnai rok bai kok sana thangai hasteni bolong tei tiprasa hamkrai mantri Mebar Kumar Jomatia saka thinango abo hai selengma singsa pati mungtei patia teike sakthar mungna harnani nangnai joto lukurok samung sitra khlainai rokno karakhe bus thumjaknai teike tei sanani nangnai baksakhe khorang hwnai जों खोनाखा रो साले साले सिगाङाव जोंनि खरकसा बुरै सिख्ला एकदम चराय bo berin thangporo bono koyjong borok rok bono romphrekha mo rape khlaika जों खोनाखा teibo जों खोनाखा रो dini ano sakatini SDPU Teliamurani bo kathamna romkha takborok kastdigo tongo tei kni kharjak जों obor nainai je justice manangthung omai chini innocent borok rok chini parani borok rok kuno sia ang khanaka bo class 9 prai tongo bo belai cheraikho boni boyos 17 bosor sini khnawo obo belai khwana ma singsa aboni bagui जों koinai jate bo chini ocherai chini jotono chini takho bukhuk chini sajik jate bhoishodo mohai samrote tangthung ang koinai jotono oro chini Tripura rajyo जों jotono saimano oro जों jotono tongo Tripura tongo wancha tongo jotto community tongo muslim tongo joto community no जों boroma sanai je khamya जों mono sasti marenai जों sigo jotto community go no toma Tripura sa toma wancha toma muslim ka ham jotono tongo hamyabo tongo kintu hamya no जों manai nai जों mono sasti marenai moni bagui ang obono sanamsugo hese Minister of Tribal Affairs and Forest ngui ang obono sanai je जों justice nayo जों justice marenai taibo bobishoto jato mai tangthung teibo ang koinai o elakao jottono जों oro shanti bodai manarnai peace and tranquility manarnai jato जों bobishoto oro kuno omahai incident ongya jat जों mono manai teibo ang koinai जों oro chini parani borok rok जों saimono joto tinti prasarok kabang parao tongo nini kamigo tongo जों ase conscious kri जों haino bono conscious ma khainai jate chini agami din rogo omah ya tangthung joton chini buma phani daikto tong nangnai sudu buma pha chini ya chini samaj bahaino daikto tong nangnai je samaj borok bahaino jate chini charaigno जों kahamkhe mono ma khainai kahamkhe ma bujognai jate saijong kuni khlaiei omahai bazarago hathirago ta tangthung abong जों boro ma koinai ge omnang tini samusugo जों khanaka ka thamrom jakha porna proper justice nangthung te ang koine chini police authority te borok active sound tangthung te kunoi kharja hin khanago borom nang ungthung Teliamura ni simi hiron moini kokthum chini khorang